Shalom, selamat pagi jemaat Tuhan yang dikasihi. Pada pagi ini kita bersyukur karena masih kita dapat bertemu di ruangan ibadah online pada pagi ini. Sebelum kita memulakan ibadah, mari kita bersama-sama mempersiapkan hati, pikiran kita untuk menghadap hadirat Tuhan pada pagi ini. Mari saya pimpin kita dalam doa. Haleluya Bapa di surga, kami mengucap syukur Tuhan atas karunia dan kemurahan hati-Mu Tuhan, sehingga pada saat ini Bapa kami masih lagi dapat berkumpul Tuhan di ruangan ibadah raya online kami Tuhan. Dan semuanya Tuhan, oleh karena karunia dan pemimpinan-Mu kepada kami Bapa. Dan juga Tuhan, kami mau datang di hadapan-Mu Tuhan, kami mohon pengampunan atas segala pelanggaran yang kami lakukan, baik itu dari pemikiran kami, dari pertuturan kami, ataupun dari cara hidup kami, ataupun apapun itu yang tidak berkenan di mata Engkau Tuhan. Ampuni kami pada pagi ini Tuhan Yesus Kristus, agar kami dapat masuk ke dalam hadirat-Mu Tuhan dengan hati yang bebas, dan kami dapat bersukacita ya Bapa di surga. Dan juga Tuhan, kami menyerahkan sepanjang ibadah kami pada pagi ini ke dalam tangan-Mu ya Bapa. Kiranya Tuhan Engkau campur tangan, dan Engkau yang akan bekerja di dalam setiap pribadi kami, dimanapun kami berada Tuhan, itu tidak akan menjadi halangan bagi kami untuk masuk di dalam hadirat-Mu ya Bapa. Dan juga biarlah pada pagi ini Tuhan, hati dan pikiran kami Tuhan terus tertumpu kepada Engkau sahaja ya Bapa di surga. Dan biar sepanjang ibadah ini Tuhan, kami ada ketenangan, dan juga Tuhan kami mendapat sesuatu yang baru dan disegarkan kembali dengan penyertaan-Mu ya Bapa. Terima kasih Bapa, kami serahkan ibadah raya ini ke dalam tangan-Mu. Hanya dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Shalom semua, haleluya. Mari kita memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama. Katakan kepada orang yang di sebelah kiri dan kanan Anda, shalom, selamat pagi dan salam sejahtera. Ya, oke, mari kita sama-sama memuji Tuhan. Berkesudahan, biar yang bernafas memuji Sang Raja di atas gunung dan di dalam samudra. Tanganku kuangkat padamu, mensyukuri rahmat yang Kau beri. Kakiku melompat bagimu, sebab rahmat-Mu baru setiap pagi.
kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Karena kasih-Mu tak berkesudahan Tuhan. Dan segalanya Tuhan sangat indah dan sangat baik. Karena dalam waktu-Mu Tuhan segala yang indah terjadi. Haleluya. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, aku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan Tuhan, aku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terlewati cobaan. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu-Mu Tuhan, sebab Kau melihat masa depanku, Kau melihat masa depanku, semua di dalam tangan-Mu Tuhan. Haleluya. My future is in Your hand, Lord. Dan Kau mengasihiku, dan Kau mengerti hatiku. Oh, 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 oh.
Yes, Lord God, you understand, Lord Jesus. Banyak perkara Tuhan yang terjadi dalam kehidupan kami Tuhan. Dan Kau mengerti. Kau berjalan terus dengan kami Tuhan. Tidak pernah Tuhan Kau meninggalkan kami Tuhan. Dalam segala apa-apapun. Haleluya. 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 Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tak ada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Oh, takkan pernah ditinggalkannya. Oh, Allah mengerti. Ya Tuhan, banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi oh tanpa Allah peduli. Oh, Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah ditinggalkannya.
kasih Yesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Saudara, saya mau mengajak kita semua untuk berdoa untuk dua perkara. Perkara yang pertama, kita berdoa untuk Malaysia, khususnya untuk industri seni negara Malaysia. Kita berdoa untuk semua penggiat seni dan kru yang terlibat di belakang tabir yang terjejas pendapatannya disebabkan COVID-19 ini. Dan kita berdoa agar penggiat seni diberikan hikmat dan inspirasi untuk berkarya melalui platform digital. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, sekali lagi kami datang di hadapan-Mu pada pagi ini. Kami ingin mengangkat Tuhan industri seni kreatif di dalam negara kami Malaysia ya Tuhan. Tuhan, Engkau tahu Tuhan betapa banyak Tuhan Yesus penggiat seni kreatif yang terjejas pendapatan mereka disebabkan pandemik COVID-19 ini Tuhan. Kami berdoa untuk semua penggiat dan juga kru yang di belakang tabir Tuhan. Tuhan, Engkau yang melihat segala keperluan mereka. Kami berdoa pada saat ini Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, biar Tuhan Engkau yang campur tangan Tuhan di dalam segala hasil tangan mereka Bapa di syurga, di dalam segala keperluan keuangan mereka Tuhan. Tuhan, kami berdoa Tuhan, memohon biar Tuhan Engkau yang memberi mereka hikmat Tuhan Yesus Kristus di dalam mereka mengendalikan Tuhan career mereka Tuhan, di dalam mereka mengendalikan Tuhan segala pekerjaan mereka. Kami berdoa Tuhan, memohon Tuhan Engkau yang memberi mereka inspirasi yang baru, bagaimana mereka boleh berkarya Tuhan di platform digital pada hari ini ya Bapa di syurga. Kami menyerahkan khusus Tuhan industri seni kreatif negara kami Malaysia ke dalam tangan Tuhan. Biar Tuhan Engkau yang campur tangan Tuhan, Engkau yang memerhatikan Tuhan segala keperluan mereka Tuhan. Terima kasih Bapa, berkati mereka Tuhan, berkati mereka Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bagi perkara doa yang kedua, kita mau berdoa khususnya untuk keamanan dan kesejahteraan sejagat antara bangsa. Kita mau berdoa untuk perkara kes perkauman ataupun racism yang terjadi di beberapa negara pada saat ini, sehingga hal ini mengancam nyawa. Dan juga kita mau berdoa untuk para pemimpin dan tokoh masyarakat yang berpengaruh besar. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami di syurga, Tuhan, sekali lagi Bapa, kami mau datang di hadapan-Mu ya Bapa. Kami membawa bahan doa ini Tuhan, yaitu kes perkauman ataupun racism yang sedang terjadi di banyak tempat pada saat ini Tuhan. Tuhan, kami berdoa Tuhan, dimanapun hal ini terjadi Tuhan, kami berdoa bagi orang yang berada di pihak untuk menindas ataupun yang coba melakukan racist kepada orang lain Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa Tuhan, lawatan Roh Kudus-Mu Tuhan yang akan bekerja dalam hati mereka Tuhan, yang akan menyentuh hati mereka Tuhan. Biar Engkau bawa kasih-Mu yang besar dalam hidup mereka Tuhan, agar mereka sadar atas apa yang mereka lakukan ini Tuhan. Dan juga Tuhan, kami berdoa Bapa di syurga bagi mereka yang rasa tertindas oleh karena kes perkauman ini Tuhan, yang rasa hidup mereka menderita ataupun tersiksa atas hal-hal perkauman ini Tuhan. Kami berdoa Tuhan, biar kiranya Tuhan Engkau yang menjadi pengharapan bagi mereka, Engkau melindungi mereka Tuhan, dan Engkau sentiasa memegang mereka Tuhan, agar apapun yang mereka hadapi ini Tuhan Kristus, mereka tidak akan pernah berdiam begitu sahaja, tapi biar mereka bangkit dan mencari Engkau, sebab di dalam Engkau mereka mendapat perlindungan dan keamanan dan juga keselamatan Tuhan. Dan juga Tuhan, saya mau berdoa juga untuk para pemimpin dan tokoh masyarakat yang berpengaruh besar ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan Yesus Kristus, kiranya Tuhan Engkau memberikan hikmat dan pengetahuan yang daripada Engkau Bapa, agar mereka tidak menggunakan kuasa yang mereka ada, hak yang mereka ada Tuhan, hanya untuk mementingkan diri mereka Tuhan, tapi mereka menutup mata untuk hal yang terjadi di luar itu Tuhan. Kami berdoa Tuhan Yesus Kristus, kiranya Tuhan Engkau yang bekerja dalam hidup mereka Tuhan, biar Engkau pimpin hati mereka Tuhan, karena kami percaya Tuhan Engkau yang menguasai segalanya Tuhan, dan tidak ada akan yang terjadi di luar daripada
pimpinan-Mu Tuhan, di luar daripada kehendak-Mu ya Tuhan. Jadi kami berdoa Tuhan agar mereka yang mempunyai kuasa ataupun sebagai pemimpin Tuhan, mereka menjalankan kepimpinan mereka Tuhan menjadi contoh, dan juga Tuhan mereka mementingkan perpaduan, dan juga mereka tidak akan membuat sewenang-wenangnya dengan kuasa mereka Tuhan Kristus, sehingga mereka mengabaikan kes perkauman yang terjadi ini Tuhan. Oleh sebab itu Tuhan, kami berdoa Tuhan, meminta pertolongan yang daripada Engkau Tuhan. Segala roh-roh kejahatan, segala plan-plan iblis yang coba memecah belahkan anak-anak-Mu ya Bapa di surga, yang coba memecah belahkan kesatuan di antara negara ini Tuhan Kristus, kami berdoa agar itu dikalahkan dan diputuskan dalam nama Yesus, dan kami mengisytiharkan kasih-Mu yang tercurah Bapa, agar setiap orang yang menerima kasih-Mu itu Tuhan tidak akan resist kepada sesiapapun ya Bapa, tapi mereka akan terus sedar dan terus memandang kepada Engkau Tuhan. Tuhan, ini doa kami Tuhan, semuanya Tuhan kami serahkan hanya dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Shalom sekali lagi, saya Sandra. Dan saya Chelsea. Kami dari keluarga besar di UMC Bahasa mengalu-alukan kedatangan saudara dan saudari ke ibadah raya online di UMC Bahasa pada pagi ini. Jika Anda pertama kali mengikuti ibadah raya online, kami menjemput Anda untuk meletakkan emoji thumbs up di dalam ruangan komen, dan kami akan menghubungi Anda. Baiklah, tiba masanya untuk memberi uang persembahan. Anda boleh memberi melalui transaksi online di account seperti yang tertera di skrin Anda. Dan sebelum itu, mari kita berdoa untuk uang persembahan kita. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, Tuhan, sekali lagi Tuhan, kami mau mengucap syukur Tuhan atas karunia dan kemurahan-Mu dalam hidup kami Tuhan. Dan juga pada saat ini Tuhan, kami mau memberi yang terbaik yang kami terima daripada berkat-Mu ya Bapa. Dan Tuhan, saya mau berdoa untuk anak-anak-Mu yang sempat memberi maupun mereka yang tidak sempat memberi pada saat ini Tuhan. Kiranya Bapa Engkau terus memberkati kehidupan mereka Tuhan, melalui pekerjaan mereka ataupun perusahaan apapun yang mereka lakukan Tuhan. Biar berkat-Mu Tuhan yang terus mengalir dalam pekerjaan dan perusahaan mereka Tuhan Kristus. Dan Tuhan, kami berdoa agar Engkau kuduskan setiap pemberian yang kami berikan, agar ini dapat dilakukan untuk memperluas kerajaan-Mu Tuhan dan juga untuk kemuliaan nama-Mu Bapa. Terima kasih Bapa, kami berdoa hanya dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Sesungguhnya Tuhan mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Tuhan memberkati. Shalom semua, saya ingin mengalu-alukan Anda untuk terlibat di dalam kempen mendengar dan menonton 4 Injil di dalam Alkitab bersama-sama dengan semua bangsa di seluruh dunia bermula daripada 17 Februari sehingga 4 April 2021. Dengan menggunakan aplikasi Bible East, saya mengajak Anda untuk menyertai perjalanan harian selama 47 hari ini melalui pendengaran firman Tuhan, menonton film-film Injil daripada Alkitab, berbincang di dalam kumpulan, dan berdoa bersama-sama.
apa yang menarik seluruh umat Tuhan daripada denominasi yang berbeza, latar belakang budaya dan juga kumpulan umur yang berbeza dan daripada segenap lapisan masyarakat bersama-sama bersatu merenungkan firman Tuhan, mengalami Kristus dan bersatu di dalam roh sebagai gerejanya. Seluruh dunia mendengar dan menonton firman Tuhan dan bersama-sama sebagai satu bangsa. Jadi jangan lepaskan peluang ini, mendaftarlah sekarang. Surrender all to Him. I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. And I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender this all to Jesus. I surrender. Make me Savior, wholly Thine. Let me feel the Holy Spirit. Truly know that Thou art mine. I surrender all. I surrender. I all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender, Lord. I give myself to Thee. Fill me with Thy love and power. Let Thy blessing fall on me. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender Shalom saudara-saudari yang dikasihi. Selamat sejahtera dalam Yesus Kristus. Saya mau kongsikan satu subjek, satu perkara yang sangat penting dalam hidup kita, yaitu hikmat keuangan. Hikmat
kewangan. Apakah itu hikmat? Hikmat itulah keupayaan, kemampuan dari Tuhan membolehkan kita membuat keputusan yang tepat, membuat keputusan yang betul, membuat keputusan yang pintar dan bijak dalam hidup kita. Kedua, hikmat juga memberi kita keupayaan untuk menyelesaikan segala masalah, tantangan yang kita hadapi. Hikmat adalah sesuatu yang kita tidak dapat lihat, tetapi di alam roh, hikmat itu sumber dari Tuhan. Hikmat itu bukan satu perkara yang kita pandai belajar di universiti, dapat semua mata pelajaran straight A, semua A. Itu kepandaian, itu bukan hikmat. Hikmat adalah sesuatu sumber dari Tuhan. Kita tidak boleh nampak hikmat seperti angin. Kita tidak boleh nampak angin, tetapi kita boleh lihat kesan-kesan angin. Bila angin tiup dengan kuat, kita dapat melihat daun-daun pokok menari dan goyang-goyang. Begitu juga dengan hikmat. Jika kalau ada hikmat dalam hidup kita, ada kesan, ada berkat, ada perkara-perkara yang kita dapat lihat dari hidup kita. Alright, kewangan itu sesuatu perkara yang semua orang tahu. Duit, wang, semua orang perlu, semua orang patut ada dalam hidup kita. Tanpa wang, hidup memang susah sekali. Okay? So, mengapa hikmat kewangan itu penting? Mari kita lihat Amsal 4 ayat 7 sampai 9. Alright? Amsal 4 ayat 7 sampai 9. Permulaan hikmat ialah perolehlah hikmat, dan dengan segala yang kau peroleh, perolehlah pengertian. Ayat 8, junjunglah dia, maka engkau akan ditinggikannya, engkau akan dijadikan terhormat apabila engkau memeluknya. Ayat 9, ia akan mengenakan karangan bunga yang indah di kepalamu, mahkota yang indah akan dikaruniakannya kepadamu. Okay, now dalam bahasa Inggeris Amsal 4:7 berkata, wisdom is the principal thing. Apa itu makna? Itu hikmat itu sesuatu perkara yang terpenting, yang terunggul, yang terutama. Kalau Tuhan kata hikmat itu sesuatu perkara yang terpenting, terunggul dan terutama, itu mesti penting, ya. Begitu juga, ya. Nah, hikmat itu macam satu magnet. Dia boleh membawa kekayaan, membawa kehormatan, membawa mahkota yang indah dianugerahkan kepada hidup kamu. Nah, kita juga akan baca banyak Amsal. Tolong baca waktu ada masa lapang, ya. Amsal 8, Amsal 9, Amsal 4, Amsal 3 penuh dengan firman-firman Tuhan mengenai hikmat. Mari kita lihat satu lagi ayat dari Pengkhobar 10 ayat 10. Alright? Pengkhobar 10 ayat 10. Jika besi menjadi tumpul dan tidak dikasar, maka orang harus memperbesar tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Okey, pisau yang tajam kita pakai dengan selesa, ya. Kalau pisau itu tumpul, kalau mau potong ayam ke daging ke, itu susah sekali, ya. Banyak kekuatan diperlukan, dan yang keping-keping itu ayam bukan jadi ayam, mungkin tak tahu apalah, ya. Nah, itu satu perkara mengenai hikmat, dan Alkitab berkata, firman berkata, hikmat membawa berhasilan. Wisdom brings success. Wisdom brings success. Hikmat dari Tuhan selalu membawa kejayaan, berhasilan dan terobosan dan berkat-berkat yang luar biasa, ya. So, perkara hikmat itu memang penting dalam hidup kita. Kalau kamu mau berjaya dan sukses dalam hidup, kamu mesti ada hikmat. Tanpa hikmat, tanpa sukses. Tanpa hikmat, tanpa berhasilan. Alright? Nah, mari hari ini kita akan melihat satu perkara mengenai hikmat, ya. Itu perkara yang saya mau kongsikan ialah taburan atau simpanan. Wang simpanan atau wang tabungan. Mari kita pergi ke Amsal 6
ayat 6 sampai 8. Amsal 6 ayat 6 sampai 8. Silakan. Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak. Biarpun tidak ada pemimpin, pengaturnya atau penguasanya, ia menyediakan rotinya di musim panas dan mengumpulkan makanannya pada waktu panen. Hai pemalas, berapa lama lagi engkau terbaring? Bilakah engkau akan bangun dan tidurmu? Now, Tuhan berkata, pergi kepada semut. Wow, semut itu satu serangga yang bijak ya, yang penuh dengan hikmat. Tuhan berkata, pergi belajar dari semut. Mengapa semut? Semut adalah serangga yang rajin. Dia tidak ada pemimpin, dia tidak ada pengatur, tapi dia pandai. Dia mengumpul makanan waktu musim panas, musim menuai, musim penuh dengan kelimpahan. Mengapa? Sebab semut tahu ada lagi satu musim yang akan datang. Itu musim apa? Musim dingin, musim salji. Waktu itu tiada makanan. Macam mana? Puasa, kebuluran mati. Itu satu kebijaksanaan, kepintaran dari Tuhan, mengikut hikmat dari Tuhan. Kita mesti ada tabungan kewangan dalam hidup kita. Mengapa? Saya mau bagi kamu 4 sebab mengapa kita perlu tabungan wang, simpanan wang dalam hidup kita. Pertama, kita bukan saja diberkati, tapi kita akan menjadi berkat. Tanpa simpanan, tanpa wang, kita tidak akan menjadi berkat kepada bangsa, kepada keluarga, kepada orang, kepada menginjilan. Injil itu percuma ya, tapi kos menjalankan penginjilan itu perlu banyak wang. Okey? Nah, wang itu penting supaya kita bukan saja diberkati, tetapi akan menjadi berkat. Itulah panggilan Abraham. Itulah keturunan dan panggilan Abraham. Abraham diberkati Tuhan dan dia akan menjadi berkat kepada bangsa dan negara. Biar saya bagi satu contoh. Lebih daripada 20 tahun yang lalu, saya seorang pastor di Kuala Lumpur, di gereja yang agak besar. Saya seorang penolong peribadi, seorang pekerja full time di gereja, penolong peribadi, dan apa hal pertolongan saya panggil dia. Dia juga seorang pemandu pergi mana-mana tempat yang saya hantar. Satu hari saya panggil dia, James. Itu bukan nama sebenarnya. Saya panggil James, tolong datang ke office saya. Lalu dia kata, saya kata hari ini saya perlu kamu pergi ke satu tempat di Kuala Lumpur, right? Saya ada sesuatu yang perlu dibuat untuk gereja. Kamu harus pergi ke Kuala Lumpur di sesuatu tempat itu. Dia lihat saya dan dia ingat. Dia rasa tidak mau buat, dia rasa ingat. Saya pun terkejut sebab James, penolong peribadi saya, dia seorang yang setia, dia seorang yang rajin, dia seorang selalu ikut perintah saya. Tapi sekarang dia rasa ingat. Saya tanya terus, James, mengapa kamu rasa ingat nak pergi ke tempat itu? Dia terus berkata, dia mengakui, dia cakap sama saya, dia berkata kepada saya, Pastor, saya mesti akui, saya pinjam wang dari Along di tempat itu. Saya pinjam wang, tiap-tiap bulan saya tidak dapat bayar, bunga sudah tambah. Sekarang banyak lagi wang saya pinjam itu, saya sudah utang ya. Saya tidak mau pergi sana. Saya takut waktu saya pergi sana dia pukul saya atau bunuh saya. Saya tak ada wang untuk kembalikan pinjaman itu. Okey. Saya dapat satu hikmat dari Tuhan. Okey, saya kata pada James, saya akan tolong kamu. Berapa kamu hutang itu Along itu? Dia kata kurang lebih 3,000. Wah, itu 25 tahun yang lalu itu satu jumlah yang besar ya. Saya kata pada James, okey, tak apa. Saya pinjamkan uang itu untuk kamu. Kamu bayar kepada Along, tapi tiap-tiap bulan kamu bayar balik saya RM100 atau RM200 mengikut kemampuan kamu. Dia setuju.
Sebab saya ada tabungan, saya ada simpanan, saya tolong James menyelesaikan hutang-hutang dia, dan dia tak payah lagi takut untuk pergi ke tempat itu di Kuala Lumpur, dan tiap-tiap bulan dia bayar balik saya RM100, RM200. Sebab saya ada tabungan, saya ada lebih, saya boleh menolongnya. Bukan saja saya berkati, saya akan jadi berkat. Alright. Poin yang kedua, sebab yang kedua kita mesti ada tabungan, ialah tabungan memberi kita peluang untuk menabur. Now, sekarang ada banyak inflasi. Wang kecil dan kadar bunga dibayar oleh bank rendah sekali, 1.5. Now, pelaburan itu penting supaya untuk masa depan kita. Kalau kita tidak melabur, wang kita akan semakin lama semakin kecil. Pelaburan itu membolehkan kita mendapat kejayaan, mendapat lebih wang, melipat gandakan wang kita. Okey, satu pelaburan yang paling penting dalam hidup kita ialah membeli sebuah rumah. Saya rasa ini satu perkara yang amat basic, amat dasar, tapi banyak orang-orang Kristian tidak beli atau tidak milik rumah sendiri. Banyak di antara mereka yang masih sewa 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Okay? Biar saya kongsikan sesuatu ya. Ada seorang yang saya jumpa bulan lalu, dia dari Sarawak. Dia datang ke Semenanjung Malaysia dan dia terus kerja. Waktu dia datang 20 tahun yang lalu, harga rumah masih rendah. Ya, di tempat dia tinggal itu kurang lebih harga rumah 100,000. Ya, dia ada rasa mau beli rumah, tapi dia kata, saya datang ke Semenanjung bekerja sekejap saja. Nanti saya mau pulang ke Sarawak. Buat apa saya beli rumah? Okey. Hari berlalu, bulan lalu, tahun-tahun berlalu. Sudah 20 tahun dia sudah tinggal di Semenanjung, tapi masih sewa. Wow, itu satu perkara yang sedih ya. Nah, sekarang dia mau beli, tapi harga rumah sudah 300,000. 20 tahun yang lalu 100,000, sekarang rumah yang sama sudah meningkat 300,000. Wow. Now, sewa yang dibayar tiap-tiap bulan, kalau kamu ada satu pinjaman dari bank, itu jumlah sewa boleh bayar bank. Apa yang harus kita buat ke dalam Malaysia? Kita mesti ada tabungan 10% atau 20%. Misalnya kalau beli rumah 100,000, you ada tabungan 20,000, you pinjam dari bank 80,000, kamu beli sebuah rumah 100,000. Dan mungkin kamu pinjam untuk 25 tahun. Lepas 25 tahun, semua sudah selesaikan semua hutang dan kamu ada rumah dan jumlah harga rumah sudah naik 2 kali ganda, 3 kali ganda. Wow. Tapi kalau kamu sewa lepas 20 tahun, you bayar sewa setiap bulan. Lepas 20 tahun, orang kata abuk pun tak ada. Abuk pun tak ada. Wow. So, perkara yang penting ya, bukan saja pelaburan secara membeli rumah, ada banyak lagi jenis pelaburan ya, yang saya tidak akan teruskan atau lanjutkan. Alright? Nombor 3. Sebab yang ketiga mengapa kita perlu tabungan atau simpanan untuk masa depan. Untuk anak-anak, untuk masa depan ya. Penting. Now, sekarang kita ada kerja, mungkin gaji bagus, mungkin kita ada bisnes bagus. Mana tahu pandemik COVID-19 datang. Banyak orang sudah gaji sudah potong 5%, ada orang yang sudah buang kerja, ada bisnes yang sudah jadi bankrupt. Kalau kamu tak ada simpanan, inilah waktu yang paling sukar sekali. Ya? Macam mana? Banyak orang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Tiada simpanan, tiada tabungan. Untuk masa depan susah ya. Untuk anak susah. Sekarang
tak ada kerja. Waktu kamu ada kerja, gaji baik, waktu bisnes baik, kamu tidak simpan. Sekarang sudah terlambat ya. Biar saya kongsikan sesuatu ya. Waktu anak saya masih kecil, saya sudah simpan, saya sudah tabung wang. Mengapa? Saya tahu satu hari dia akan belajar di universiti. Mungkin satu hari dia akan pergi luar negeri. Dan saya mesti ada simpanan wang untuk hantar dia. Puji Tuhan, Tuhan bagi saya hikmat, saya ada simpanan. Dan sekarang dia belajar di universiti di Amerika. Sudah 6 tahun dia belajar. Okey, dan tiap-tiap 3 bulan, 6 bulan saya hantar wang untuk dia. Wang itu datang dari mana? Bukan jatuh dari langit. Wang itu saya simpan. Waktu Tuhan berkati saya, wang saya simpan. Saya tidak makan semua. Baik simpan untuk masa depan. Kita tak tahu apa terjadi masa depan ya. Mungkin kereta rosak atau peti sejuk rosak. Kalau kamu tak ada simpanan, macam mana nak beli? Macam mana nak apa itu? Repair kereta yang rosak. Itu penting sekali untuk merancang masa depan. Kamu mesti ada tabungan. Alright? Alasan pertama, sebab pertama kita akan menjadi berkat. Alasan kedua, sebab kedua kita ada peluang untuk melabur. Dan ketiga, untuk masa depan. Untuk masa depan yang kita perlu. Mungkin masa depan tu musim dingin, musim sejuk. Sekarang musim menuai. Alright? Yang keempat, itu satu perkara yang basic. Kita mesti ada tabungan supaya kita dapat beli barang dengan tunai. Itu penting. Mengapa? Kalau kamu beli barang dengan tunai, lebih murah, lebih bagus lagi. Misalnya, beli kereta dengan tunai. Beli barang-barang yang banyak dengan tunai. Kalau kamu beli barang dengan banyak, harga diskaun pun lebih. Misalnya, sabun cuci kain ya. Itu sabun cuci kain. Itu kamu boleh beli 1 tahun atau 6 bulan. Saya biasa beli 1 tahun untuk itu sabun cuci kain. Kenapa? Kalau kamu beli banyak, ada diskaun. Kedua, saya tak perlu pergi kedai setiap minggu, setiap bulan. Kereta, petrol, masa itu buang kan? Yang penting itu kamu boleh beli perkara dengan tunai. Kamu boleh beli peti sejuk, kamu beli TV, apa-apa kamu boleh beli dengan tunai. Mengapa penting beli dengan tunai? Sebab kalau kamu beli dengan pinjaman, kamu akan bayar kadar bunga. Mungkin peti sejuk itu harga 2,000. Kamu tiap-tiap bulan bayar RM100, kamu rasa bagus. Oh, you bayar 3 tahun RM100. Itu bermakna harga peti sejuk 3 tahun selepas kamu bayar 1 bulan 100. Oh, itu senang ya, 1 bulan 100. Oh, haleluya. Tapi 1 tahun kamu bayar 1,200. 3 tahun 3,600. Tapi harga peti sejuk 2,000. Lepas kamu bayar 3,600. Itu kurang hikmat kan? Itu memang kurang hikmat. Saudara-saudari, biarlah Tuhan berikan kamu hikmat supaya kamu cepat-cepat menabung, cepat-cepat ada tabungan. Bagaimana? Saya buat satu perkara yang praktikal untuk saudara-saudari. Mari kita lihat, kalau ada masa lapang, kita belajar dan melihat Kejadian 41. Biar saya kongsikan cerita itu dari Kejadian 41 ya. Firaun ada satu mimpi. Dia mimpi ada 7 lembu yang gemuk makan 7 lembu yang kurus. Itu ajaib ya. Dan Firaun rasa itu satu mimpi yang ada penting ya. Mungkin dia rasa itu mimpi datang dari mana? Mana ada lembu makan lembu, lembu makan rumput. Tapi Firaun rasa dalam hatinya tersentuh, itu satu mimpi penting. Waktu itu tiada seorang di Mesir dapat menafsirkan mimpi itu, melainkan Yusuf. Haleluya. Yusuf dari penjara pergi ke istana jumpa Firaun dan terjemahkan, tafsirkan apa mimpi Firaun.
Terus Yusuf berkata, itu mimpi penting sebab 7 tahun Tuhan berikan 7 lembu yang gemuk, bererti 7 tahun ada tuaian yang kelimpahan. Itu waktu yang bagus, waktu menuai, waktu panen. Itu waktu yang bagus. Dan selepas 7 tahun akan ikuti dengan 7 tahun yang ekonomi merosot, waktu kebuluran. Itu 7 lembu yang kurus. Harus Firaun bertanya, bagaimana yang kita harus buat? Dan Yusuf terus berkata, waktu yang baik, yang 7 tahun yang gemuk itu, kamu simpan segala makanan 20%. Jangan makan semua, tapi simpan 20% untuk 7 tahun. Lepas itu kamu boleh gunakan ini untuk 7 tahun yang kebuluran tiada makanan. Wah, itu satu perkara yang bijak, satu hikmat dari Tuhan kepada Yusuf. Now, saya ambil itu kadar 20%. Itu satu perkara yang kita harus buat. Setiap wang yang kita terima, setiap gaji yang kita terima, setiap keuntungan yang kita dapat, kita tabung 20%. Sekurang-kurangnya, kalau boleh menabung 50% lagi baik. Tapi sekurang-kurangnya, jangan makan semua. Jangan pergi cuti-cuti, jangan pergi makan-makan angin, ada wang makan angin, ada bonus pergi sini pergi sana. Biar kamu sudah ada rumah, miliki rumah, biar kamu sudah ada wang untuk beli semua barang-barang dengan tunai, biar kamu ada simpanan untuk anak belajar di universiti, baru kamu pergi makan-makan angin, cuti-cuti. Kalau tidak, kamu pergi makan angin sekarang, kais pagi makan pagi, sudah dapat bonus, pergilah sini, pergilah, nanti masuk angin. Okey, haleluya. Okey, so kamu mesti apa? Menabung sekurang-kurang 20%. Itu penting, ya. Okey, mari saya kongsikan 3 perkara, 3 poin. Bagaimana dapat hikmat? Saya sudah kata tadi, hikmat itu sumber dari Tuhan. Hikmat itu dari alam roh, ya. Pertama, kamu minta dari Tuhan. Ya, Yakobus 1:5 berkata, sesiapa yang kurang hikmat, mintalah dari Tuhan. Tuhan ialah sumber hikmat. Mintalah. Saya sudah jadi Kristian kurang lebih 40 tahun. Waktu Tuhan tunjukkan kepada saya kepentingan hikmat. Waktu saya belajar firman Tuhan dan saya mendapati hikmat itu penting. Hikmat itu akan membawa berhasilan. Hikmat akan membawa kejayaan. Hikmat itu seperti magnet yang mendapatkan kekayaan, mendapatkan kehormatan. Hikmat itu penting sekali, mendapat perkenan dari Tuhan. Saya terus minta dari Tuhan. Sudah 40 tahun saya minta hikmat. Saya masih minta. Saya minta untuk isteri saya, anak saya, anak-anak rohani saya. Saya minta dan doa untuk mereka yang perlu hikmat. Hikmat itu satu perkara yang paling penting. Kita ada tantangan dalam hidup, kita ada masalah, kita ada perkara-perkara yang apa itu mencabarkan kita. Kalau kita tidak ada hikmat Tuhan, susah sekali, ya. Minta. Siapa minta dia dapat. Ya. Kedua, firman Tuhan. Firman Tuhan juga sumber hikmat, ya. Firman Tuhan juga sumber hikmat. Banyak ayat-ayat dari Amsal penuh dengan hikmat. Belajar. Banyak hal kewangan di dalam Alkitab. Belajar. Banyak perkara yang diajar dalam Alkitab mengenai kewangan. Belajar. Bukan saja kesembuhan, keselamatan, juga hal kewangan. Penting sekali, ya. Firman Tuhan. Belajar setiap ayat mengenai kewangan. Belajar setiap firman Tuhan mengenai hikmat. Kamu tidak menjadi pemalas. Tadi kita lihat si pemalas pergilah kepada semut. Semut itu bijak. Semut itu penuh hikmat. Apakah karakteristik semut? Dia tidak pemalas. Dia rajin.
rajin. Kalau kamu dan saya ingin kejayaan dalam hidup, kita mesti rajin. Waktu di sekolah kita rajin belajar. Sekarang jadi Kristian, rajin dengan firman Tuhan. Banyak umat Kristian, banyak orang Kristian sudah jadi Kristian 10 tahun, 5 tahun, belum lagi baca Alkitab dari Kejadian ke Wahyu. Belum lagi habis. Malu sekali. Kamu tahu bola sepak, kau tahu badminton, kau tahu apa yang dijual di Tesco, apa ada semua perkara di dunia kamu tahu. Tapi Alkitab firman Tuhan kamu kurang mengetahui. Mengapa? Itu sumber hikmat. Itu sumber kejayaan, itu sumber berhasilan, supaya masa depan kamu cerah, supaya kamu menjadi manusia yang terbilang, yang cermelang dan gemilang. Bacalah, hafallah firman Tuhan yang penuh dengan hikmat, ya. Itu penting sekali. Yang ketiga, carilah orang yang penuh hikmat. Carilah mereka yang kaya. Carilah mereka yang berjaya. Tanya, apakah rahsia kamu kaya? Tanyakan, apakah rahsia kamu dapat hikmat dari Tuhan? Carilah orang yang berkenan. Mengapa kamu diberkati Tuhan? Itu bukan satu perkara seperti durian runtuh. Tidak. Itu hikmat tidak jatuh dari langit. Tidak. Kamu mesti minta dari Tuhan. Kamu mesti belajar, hafal firman Tuhan, terutama mengenai hikmat dan keuangan. Dan ketiga, bergaul dengan orang yang penuh hikmat, orang yang sudah berjaya. Okey, itu penting sekali. Biar saya kongsikan satu cerita yang penuh dengan iman, cerita yang memberi kita harapan, ya. Banyak tahun yang lalu saya baca satu cerita yang luar biasa. Seorang dari Vietnam, suami isteri dari Vietnam. Mereka menjadi pendatang, ya. Waktu 80-an ada banyak perkara yang terjadi di Vietnam. Banyak orang Vietnam menjadi lari dari negara, menjadi pendatang ke lain negara. Dan suami isteri ini, mereka pergi ke Amerika. Tiada wang, tiada simpanan, tiada apa-apa. Harus terus cerita dia. Mereka bekerja di sebuah kedai yang jual roti. Mereka kerja mana? Di sebuah kedai jual roti. Mereka dibeli satu bilik yang kecil sekali di belakang kedai. Dan mereka bekerja tiap-tiap hari. Hanya satu hari cuti, hari Minggu. Now, sudah 20 tahun mereka kerja di kedai ini. Mereka dapat gaji tiap bulan, tiap minggu. Mereka simpan semua. Mereka makan roti pagi, petang, malam. Roti itu percuma, gratis, ya. Haleluya. Segala wang yang mereka dapat, mereka simpan sebanyak-banyak sekali. Lepas 20 tahun, pasangan suami isteri sekarang sudah ada wang. Mereka beli kedai sendiri. Mereka mulakan perniagaan, jual roti, buat roti sendiri. Dan mereka ada 2 anak. Sudah dibesarkan. Satu jadi accountant, satu jadi dentist, doktor gigi, satu jadi accountant. Wow, luar biasa. Mereka sekarang Amerika citizen, warga negara Amerika, diberkati, berhasil. Mengapa? Apakah rahsianya? Mereka tak ada pelajaran, tak ada apa-apa sijil. Mereka kosong. Tapi satu perkara penting mereka buat. Segala wang gaji dapat, mereka simpan. Mereka simpan. Mereka simpan. Habis 20 tahun kerja simpan. Memang menderita, ya. Tak ada enjoy, tak ada pergi mana-mana, tak ada makan makanan yang baik, tak ada makan steak, tak ada makan. Mereka tabung. Jimat cermat. Jimat cermat. Tabung, simpan. Jimat cermat, tabung, simpan. Dan sekarang mereka ketawa ke bank. Haleluya. Itulah rahsia penting. Hikmat dari Tuhan. Banyak penting, ya. Jangan makan semua. Biasa kau satu perkara yang biasa saja. Mungkin makan tengah hari. Kamu orang si gemuk, ya. Kamu mesti jangan makan terlalu banyak. Tengah hari jangan makan. Makan apa?
makan pisang, makan satu keping tembikai, makan satu keping nanas cukup, mungkin RM5. Jangan bazir wang RM20, makan ayam, makan daging, makan nasi, makan mie. Sudah gemuk lah. Sekarang waktu makan sikit, makan yang sihat-sihat dan simpan wang, jimat wang, cermat dengan wang. Kalau dapat bonus, janganlah pergi cuti. Pergilah hotel 5 bintang, enjoy. Apa enjoy? Lepas kamu 50 tahun, 60 tahun kamu sudah berjaya, itu waktu kamu enjoy. Kamu sekarang rajin, kamu cermat, kamu jimat, kamu tabung, kamu simpan wang. Masa depan kamu akan laughing all the way to the bank. Kamu akan ketawa ke bank. Kamu boleh beli kereta dengan tunai, beli rumah dengan tunai. You sudah kata beli rumah. Saya sudah dapat rumah. Biar saya kongsikan satu rahsia lagi. Belilah rumah yang kedua. Buat apa? Saya sudah ada rumah. Itulah kamu beli rumah kedua. Mengapa? Supaya kamu boleh sewakan. Dan sewa dari rumah kedua, kamu dapat makan sampai mati. Walaupun tak ada EPF, tak ada kumpulan wang simpanan pekerja, tak ada sokongan, tak ada sokongan atau pertolongan dari kerajaan. Tak mengapa, kamu ada rumah yang kedua. Sewa itu dapat memberi makan sampai kamu mati. Bukan saja sampai kamu mati, anak pun diberkati. Kamu sudah mati lepas 80 tahun, 90 tahun, anak cucu diberkati. Haleluya. Kamu boleh jadi diberkati Tuhan dan jadi berkat. Mungkin kamu tidak perlu sewa wang di rumah kedua. Ambillah wang, menabur untuk kerajaan Tuhan, menabur untuk gereja yang perlu wang. Banyak gereja perlu wang, banyak pelayanan perlu wang. Kamulah sokong memberi kepada hamba Tuhan yang miskin, yang tak ada makan untuk anak-anak. Itu penting. Kamu bukan sahaja diberkati, kamu jadi berkat. Mungkin ada peluang untuk melabur. Luar biasa. Itu penting sekali. Saya mau mengakhiri dengan kata ini. Yang penting sekali, pelaburan yang paling penting sekali saya rasa adalah membeli rumah sendiri, memiliki rumah sendiri. Saya harap saudara-saudari diberkati, dicabar. Saya harap iman kamu sudah dikuatkan dan kamu dapat inspirasi, mendapat hikmat keuangan dari Tuhan supaya kamu tidak lagi menderita waktu pandemik ini atau lain-lain hari, musim dingin, musim salji, waktu-waktu yang sukar yang akan datang menimpa bumi. Kamu lebih bersiap sedia dengan tabungan, dengan wang. Terima kasih saudara-saudari yang kasih. Puji Tuhan. Mari kita berdoa. Kalau kamu dapat lihat, kamu hulurkan tangan kepada saya. Saya mau doa untuk kamu supaya kamu dapat hikmat dan dari Tuhan dan diberkati. Haleluya. Bapa di syurga, terima kasih dengan firman Tuhan pagi ini. Saya doa setiap pendengar akan mendapat hikmat dari Tuhan. Setiap pendengar dapat hikmat keuangan supaya mereka menyelesaikan segala masalah keuangan, supaya mereka dapat membuat keputusan yang bijak, yang pintar mengenai keuangan, supaya anak-anak mereka dapat diberkati belajar di universiti di luar negeri, supaya mereka dapat membeli rumah, kereta dengan wang tunai, supaya mereka tidak lagi menderita, supaya mereka boleh melayani Tuhan dengan secara bagus dan tidak dapat mengingatkan kekurangan wang. Saya terus berdoa dan meminta hikmat dari Tuhan untuk kita, untuk keluarga kita, untuk gereja kita. Dalam nama Yesus. Amin. Haleluya. Mari saudara, kita angkat tangan dan terimalah doa berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia-Nya. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Saudara dan saudari, jangan lupa untuk mengikuti ibadah pada hari Minggu depan, pada masa yang sama, di platform yang sama. Tuhan Yesus memberkati. Besar dan mulia Tuhan. Kita terus memuji Tuhan. Besar Kau Tuhan, mulia nama-Mu Bapa. Kau yang layak Tuhan diagungkan. Kaulah Raja di Bapa. Seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatanmu ajaib. Tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatanmu ajaib. Tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatanmu ajaib. Tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, tiada seperti-Mu Tuhan. Shiri Baba Maso, kami naikkan syukur kami,
Kau aja Tuhan, kau agung Tuhan, kau mulia Bapa. Haleluya. Sebab kau besar, perbuatanmu ajaib, tiada seperti engkau, tiada seperti engkau. Sebab kau besar, perbuatanmu ajaib, tiada seperti engkau, tiada seperti